Tu as certainement dû déjà constater cette différence. Sais-tu pourquoi l'huile d'un moteur diesel est aussi noire, tandis que l'huile d'un moteur essence est vachement plus claire? Je vais te montrer la... Merde, très mauvais exemple, celle-là, elle a plus d'huile. Donc je disais, tandis que l'huile d'un moteur essence est vachement plus claire, comme tu peux voir. Je te montre tout de suite la différence. Là, on a l'huile d'un moteur essence, et là, à droite, l'huile d'un moteur diesel. Il n'y a pas photo. Et là, tu vas me dire, ça provient très certainement de l'huile. La réponse est non, même si avant, on avait des huiles avec une appellation huile essence, huile diesel. C'était plus ou moins des appellations commerciales, donc c'est pas un problème d'huile. Et la réponse se trouve à ce niveau-là, ça vient tout simplement du carburant. C'est tout simplement la combustion du gasoil qui va produire de la suie de carbone, ce qui aura pour effet immédiat de colorer ton huile. Donc si j'ai bien compris, si mon huile moteur est toute noire comme celle-ci, ça veut dire qu'elle est fichue. Eh bien non, pas du tout. Tu peux faire l'expérience. Le jour où tu as la vidange moteur à faire sur ton diesel, tu vas remplacer l'huile et ton fil, tu vas remettre ton véhicule en route, tu vas rouler un tout petit peu et tu verras que ton huile aura quasiment la même couleur. Et oui, je te l'ai dit, ça vient uniquement du carburant. Bonne soirée, la bise. Ciao.